Igo asamarieta na ngoro ku Mr. Cyrus Obiero gusema gabi. Nduete ward ya township. Iga national iri Masosa. Etwachira iga twanyorera okonyo Philomena Abiemi atokonyire na onkeo risosa bari bamanyete ni risosa mono mamanyete. Na bwa atokonyire in fact bagatwire paka nyagetari ari gitare tukanyora ubweni o igoro. Andi muna twere ni igara tukubakira mbia mono gakibanya kwenda na kirugo bakurithia muira na nyume kimuranje. Una Pheromone ngori yare gwerende kirugo kyo senator na ne risosa ngorigirire bwa MCA kimuranje mo basa kubari na mo bakonyana ni muruane no twarwane retu bia mono gaki asa maisto twajete tukaroshiwa maiso na onde batangoroshiwa tukae kupake birore alieta nenguru kwa nginesi gesare koguo manono saburu kesini njenaira neri nambia mana somo gambio itokuru kwa noyo mintori sosa asogo tukarabisa uto rigeria obogenia gocha riesu twaire tugocha asense ya kitare ando na bwato erire asesa gurigani gona simbesti bwa maisane konyamia miripi bokonyi mbwarenge ande lakini aba minto batokonyi nande togoteba ng'a oborayi obuya bagenderere nande nyasaba konye na intu no tominyoge mustari obokurumaiga okora eye screening twakora last month tukanyora ng'a mbare ebirore bitare gokonya babwate cataract batakire gusibigwa maiso igo nechi part with other partners tukabanga rende bagende gusibigwa maiso iye ne group entang'ani yachire naende yairanire igo ntobwate capacity yokoira abantu abange mono ase partners bari togokora komo egere banyora obokonyi obo igo obokonyi obo igo bori free buna twabatebeti onde tayo gwakana besa cia transport echiokorara echiokoragera buna babatebiria iga ne nyagetari enene bachire basibigwa maiso buya bono bairanire baigwete buya ande barigereretie maiso agwenire iye ne program egendererete body mchengwa kana mbia mono asenge cyo buya bwa Abiemi murara neri sosa mbantu ambato tebete tugaika nyagetari ntwabwenwa ari sigisi kwerende njaraganye omonene na baturaete tugaika ombuya twaraire mbuya twaboka naende gwikira bono naende mbuya batwakira kwaeri kiro omonto nanyorete obogweni ase obogweni obo twanyorete nturi kogwena rimo ntogwenderete kogwena gwetera ase amauta are ngororo twetogwa ntokobakera mbuya mono Nyasaye tiga barende omoseneta Abiemi buna wenderete koboria ekerogo kiaye risosa buna rigendete koboria ekerogo kiaye Nyasaye atokonye buna twaikire iga iga kira omonto amobekire ekura gwa sababu otokonyire otorusirichi ase tutarenge kwenyara bono ororo igo obokonyi bwaya ase eng'echo totabwati chibesa twakonyekire gwetera ase oborai bwao obuya bwone igere mabariri maate omwagamo location magari sub location tekero bwone ere mabariri omoishimiwa Abiemo na achete akaboria abarware tamaiso ekene togesokia ase sauri yake igo nachandikira maisaya ase engaki entambe ase sauri timbwati bese na abange twarenge abande bakang'usa magega lakini aba bono twarira orogendo ekene na baturaete agatworokereri tukagenda ntwaigeto tukanyora tugukarabisu buya tukaego tukarara bagatwagento tukabeka munwa tukarara buya mambe bagatuboki bakagenda bagatumana maiso titwarenge korora lakini omwishimiwa morara noyo mintori sosa emeno mwakorira ase tore tigo monene abaseseni na intugo turi nyuma yeino naende goika turwane egenteke tokenyore ekerogeke kiobo senator noyo mintori sosa
ingi ntwaigite mwatoretire mwatwikiria turi no murembe naende twanyoranire na ino igo tukwiranira mbia mono na ende mbia mono na birimo kuburia igo turi magega ino mpaka torenga mwabera bagambi mugutugamba